On l'a préparé après une journée de championnat, on l'a préparé du mieux possible, où on est beaucoup dans la récupération parce qu'on ne peut pas enchaîner les entraînements puisqu'on joue tous les 3 jours. Donc on le prépare comme les autres matchs, ni plus ni moins, on n'a pas d'autre chose. Voilà. Quand on voit le bilan que l'on a fait depuis le début de saison, on a 4 points sur 6 en championnat. Un point, c'est une bonne marche, championnat. Quand tu prends, c'est comme si tu avais gagné à domicile et nul à l'extérieur, donc c'est une bonne marche en avant. Après, c'est vrai qu'on a eu un déficit sur la Champions League, surtout contre le TP Mazembe et le non-match contre le Jadida, où le TP Mazembe ont mérité beaucoup mieux. Mais bon, c'est comme ça, hein. On peut pas faire comme on veut, hein. On donne le maximum. Après, il y a eu la Coupe arabe aussi au milieu. Et je vous dis, il y a eu plein de choses qui font que. Mais le début de saison, il n'est pas si mauvais que ça, puisqu'on a gagné le match en Coupe arabe. C'est vrai qu'on a un déficit sur la Champions League, qui est l'objectif, c'est de passer en quart. Mais voilà, après, on fera tout demain pour se retrouver en quart de finale, même si ça ne dépend pas que de nous. Non, non, pas du tout. Non, je ne suis pas responsable. Puis de là. Sur le choix, sur l'aspect Non. technique. Il y a des choix, oui, des choix, non. Donc, il y a des joueurs. Il y a des choix, oui. Il y a des choses que j'ai validées, des choses que j'ai pas validées parce que je connais pas, mais j'ai pas validé certaines choses, voilà. Mais ils sont dans l'effectif. Écoutez, quand on fait venir des joueurs, on pense que ça va nous apporter un plus. Voilà. Après, ça prend du temps, ça prend du temps quelquefois aussi. Mais j'ai pas validé tout le recrutement. C'est pas moi qui ai fait tout le recrutement non plus, hein. Moi, j'ai posé des postes. Il y a des postes qu'on n'a pas pu faire parce que, pour X raisons, comme le poste d'attaquant, parce que déjà, c'est pas facile de trouver des attaquants en Algérie, puis financièrement aussi, hein. Voilà, la priorité pour nous, c'était un avant-centre, mais c'est pas facile de trouver un avant-centre. Voilà, après, il y a eu des postes qui ont été amenés, d'autres qu'on voulait, des joueurs qu'on a fait, qui ont été intéressants, d'autres qu'on a fait, qu'on aurait voulu faire, qu'on n'a pas pu faire. Voilà. Mais après, vous savez, on pourra en parler tranquillement après le match, hein. المقابله هذه المقابله لازم كما نقولوا dernier في les groupes تاعنا لازمنا نفوزوا بالمقابله هذه. حنا déjà حنا من كاين خطرات خطرات وين تلعب مليح وما تفوزش وكاين خطرات خطرات وين ما تلعبش مليح وتفوز. حنا غدوه ان شاء الله المهم تاعنا هي les 3 points ان شاء الله يا ربي كما نقولوا نحققوا فيها نتيجه ايجابيه باش تدينا ال quart de finale ان شاء الله. Bien sûr كما نقولوا دوك فريق وفاق سطيف دوكا يعرفنا ونعرفوه ماشي اللي غريب علينا ولا عفسه بصح المقابلات راح تختلف ال championnat و Coupe d'Afrique, surtout المقابله هذه المقابله كما نقولوا في les deux في زوج رانا عندنا 5 points, donc هما راهم جايين باش يفوزوا بالمقابله هذه وحنا جايين باش نفوزوا بالمقابله هذه وحنا حضرنا bien comme il faut. المقابله راح تكون صعيبه علينا في زوج ان شاء الله يا ربي كما نقولوا meilleur que gagne ان شاء الله. علما بان في مباراه من هذا النوع هذه المباراه كتلعب على جزئيات او جزء الجزئيات والفرص اللي خصك يعني تستغلها. احنا كنتكلموا بالاحصائيات يمكن قبل من المباراه المنيله الاحصائيات اللي جريناها بيناتنا وتكلمت فيها مع اللاعبين كما قلت دائما هناك تواصل مستمر باش تكون الامور واضحه وكنعرفوا شنو الاهداف اللي كنشتغلوا عليها باش ننتصروا في المباريات. La moyenne, elle est de 2 buts par match عند وفاق سطيف. انا نتكلم على رابطه الابطال. رابطه الابطال سجلنا جوج الاهداف ضد الدفاع الحسني الجديدي وسجلنا في الجديده هدف خارج الميدان وسجلنا كذلك هدف ضد يعني اربعه في ثلاث مباريات اربعه اهداف. تقدر دير الاحصائيات دابا ودير la règle de trois وتحسب وتجبد فتيظهر لي في عدد المباريات عدد لا يستهان به علما بانه هذا مباراه مستوى عالي, c'est le haut niveau, on parle du haut niveau. Le haut niveau, tu trouves pas des matchs واحد la différence de buts كبيره ولكن حنا كما سبق ان ذكرت اعطي حصه كبيره في الحصص ديالي التنشيط الهجومي واللاعبين الحمد لله في واحد الظرف وجيز يلا بديت نشتغل منذ 3 اشهر لحد الان يعني استوعبوا غاديين في واحد ما نقدرش نقول لك في واحد تطور التحسن في واحد الامتياز اكثر يعني ملي كتقول لاعب مميز يعني راه اكثر من لانه tu cherches le haut niveau. البرمجه اللي ما كتكونش كتخدم اولا كره القدم الدرجه الاولى لانه كتعرفوا بانه وهذه دارت احصائيات والناس دارت ابحاث على واحد المستوى عالي بانه les records فوقاش يداروا مع نزول الشمس الاكثريه كتشوف les grands meetings, surtout au niveau ديال ام الالعاب اللي هي العاب القوى les grands records كيداروا في غروب الشمس ملي كتجي في هذا. La même chose, l'être humain, c'est un être humain, tu joues à 43 degrés ولا à 30 34 degrés. حتى حنا راه متبعين واخا هكاك، راه الشغل ديالنا ماشي غير الميدان، متبعين كذلك حتى الاحوال الجوية وعارفين بان غدا غيكون الحرارة. فالثانيه هنا حنا بالنسبة لنا اكيد كناخذوها بانه نقطة بالنسبة لنا غير ايجابية، ولكن تيظهر لي بانه لا بقينا نركزوا عليها غادي ننساو المهم، والمهم بان اللاعبين ديالنا خصهم يكونوا مهيئين بجميع الاحوال، لانه هذه افريقيا، وحتى في الادغال الافريقية تظهر هذه الحرارة اللي كتكون.